Ulama-ulama nyang jeumot-jeumot bak seumeulih. Hah? Ulama-ulama nyang jeumot-jeumot menghormati. Nyang keuh nan. Karena na dasar. Nyang poh ulama na keuh ulama Aceh, nyang poh rakyat Aceh na keuh nyang mengaku-mengaku droe pahlawan, nyang mengaku-mengaku droe geuh bos-bos. Man soe poh inoe bansa Aceh? Soe poh tokoh-tokoh Aceh dum nyang barokon? Na neuteupeue ureuëng droe? Hah? Soe poh Teungku meutuah? Hah? Hana meucéh ulama jak peugah nyan, nyang poh ulama Aceh singoh ulama rakyat Aceh. Beutôi nyoe. Nyang racon bansa Aceh pih ka lheueh racon deungon vaksin. Hah? Nyang ka tabi racon, nyan keuh nyan racon bagi geutanyoe bansa Aceh. Ka lheueh tateurimong vaksin, nyan keuh nyan racon nyang seusunggoh jih nyang ka diboh dipasoe lam tuboh geutanyoe. Ka lheueh awai lôn peugah Teungku meutuah. Hah? Ka lheueh awai lôn peugah sigohlom gurée-gurée geutanyoe nyang ka neudeungoe nyang bak media nyan, awai lôn peugah. Na jeulaih lôn peugah, awai lôn peugah. Ka lheueh lôn peugah awai kon singoh nyang poh ulama Aceh na keuh ureuëng Aceh, toh ureuëng Aceh asli nyang darah Aceh, nyang dipoh nyan toh ulama-ulama su. Ulama-ulama asée. Nah, bék hana neuturi ulama tu, bék salah-salah ureuëng droeneuh. Karena ulama na padum-padum droe, padum-padum boh pembagian ulama nyan. Bék salah-salah nyan. Ulama-ulama Rabbi hana peureulée. Han tajeuet Teungku meutuah, han tajeuet kheun barangkapeue Teungku. Ulama-ulama Rabbi. Meunyoe keu ulama-ulama su nyan, soe nyang han kajeuet kheun cit musoh Nabi nyan. Bahkan geuyue poh. Geuyue meusu beukreueh-kreueh. Deungoe hadis-hadis nyang sahih sigoe. Deungoe dakwah-dakwah nyang sahih sigoe-goe. Yue tiek hadis-hadis nyang sahih sigoe-goe nyang keunong ateueh teungkurak droe di jeuet. Bék tiek hadis fardu nyoe fardu jih idong. Meunyoe bak péng boh seudeukah pajoh, bak péng boh seureutôh pajoh. Hareuem. Hias beuteuga Teungku meutuah. Kana tafsir bak ureuëng droeneuh. Ijma bak ureuëng droeneuh. Peugah teuh boh-boh nyang teuboh. Ka leumpah pajoh boh. Hah? Kaji boh sigala boh hana meunajih. Dumpeue boh hana meunajih hana payah rhah geupeugah. Mampu tapeugah teuma inoe ureuëng ka salek buta, keu gob salek buta jih salek teubleuet. Hah? Maka jih geutanyoe syedara meutuah, bék sampoe teupeungaroh deungon budaya-budaya gob dan bék sampoe tajak deungoe inoe biek gob nyang ka meuneutap di nanggroe Aceh. Kon biek droe teuh, meunyoe biek droe teuh hana jak ba fitnah ateueh gob, ateueh ulama. Beusadar neuh bacut nyang lôn peusampoe nyoe. Nyoe biek gob inoe nyang keulola nanggroe Aceh inoe. Nyang bimbing agama, nyang peusesat agama, nyang peurusak akidah keislaman di nanggroe Aceh, biek gob nyang seusunggoh jih kon biek droe teuh. Biek droe teuh dipeusesat, dipeugah sesat. Dipeugah nyoe, dipeugah jih. Nyan cok peucrok keudeh meunyoe han teungoh. Meuhanco binasa bansa mulia, bansa Aceh lôn beuh. Neudeungoe haba kée nyang lôn peusampoe nyoe, kée meusoe bijéh. Ureuëng nyang neuseumah-seumah lé ureuëng droeneuh nyan hana meupo bijéh, hana meusoe keuturonan. Payah diduek dimeuneutap ilée 60, 70 thon inan bak dayah, barô diangkée droe keu ulama. Ikée meusoe bijéh. Awai nèk kée jeuet keu ulama keutimbang jih. Jadi bék dijak peuhayeuh-hayeuh droe inoe, bék dijak kheun-kheun keu ulama inoe, bék dijak peugah-peugah keu ulama sesat. Sadar neuh bacut. Nyang ka neupujoe-pujoe lé ureuëng droeneuh nyang seusunggoh jih nyang kon biek droe teuh, biek nyang ka meuneutap duek di nanggroe Aceh, nyang namun kon asli biek droe teuh nyang asli darah Aceh. Na muphom nyang lôn peusampoe nyoe? Hah? Inoe ka teujeureumus inoe keu ureuëng nyan. Ka teulalu fanatik inoe, ka teulalu seumah sujud inoe keu ureuëng nyan, ka teulalu meumuliakan inoe keu ureuëng nyan. Hana sadar neuh ureuëng droeneuh. Bak buku Su Agam mantong meutuléh Teungku meutuah, apa saja yang dilakukan oleh aparat keamanan disetujui oleh ulama. Kamoe, nyan buku nyan gohlom terpublikasi. Apabila terpublikasi buku nyan singoh mungkin lagée haba nyan dayah-dayah kadang payah neutot, ureuëng-ureuëng payah neusamak. Peue na meuho nyang lôn peusampoe? Tanyong bak elit-elit GAM sigoe siat, nyang ka peudong-peudong partai nyang ka di luwa nanggroe, ci tanyong siat, peue nyoe nyang haba Abusyik peugah nyoe peue kon? Awaknyan jiteupeue, cuma awaknyan diam membisu. Tidak berani mengungkapkan kebenaran, tidak berani mengungkapkan yang sebenar-benarnya ada kejadian di nanggroe Aceh. Kon hana jiteupeue Teungku meutuah, nyan elit-elit GAM nyang di luwa nanggroe nyan jiteupeue peue nyang keujadian di nanggroe Aceh, peue nyang keujadian di Malaysia maupun di nanggroe Aceh, ataupun pembantaian di nanggroe Aceh, bansa Aceh nyang ka lheueh dipoh. Na sadar neuh ureuëng droe? Hah? Bék neupiké hana jiteupeue, jiteupeue mandum, cuma tidak berani mengungkapkan. Kenapa kon, roh keu gurée nyan teuk. Tapi alhamdulillah hana masalah, kebenaran nyan milik Allah. Ya, dan jinoe pun ka leumah. Ka leumah nyata peue nyang tapeusampoe barokon. Peue nyang tapeugah-peugah barokon teunyata Maha Suci Allah. Maka ureuëng droeneuh bék salek buta. Lôn jeuet neuanggab tigang pukoe hana peusalah, hana masalah Teungku meutuwah. Buet lôn bék neuikot, tapi haba lôn neupatéh. Beuh, peue nyang lôn peusampoe nyoe, peue nyang lôn peugah nyoe, mamandum Teungku meutuwah. Hana ureuëng peugah bak lôn. Hana. Bék neupiké peue lôn na lôn peugah keulompok, bék neupiké lôn na peunah lôn hubungi keunoe keudeh, hana Teungku. Lôn sidroe. Pat neuteupeue beurita nyan, wallahu a'lam bishawab. Pat lôn teupeue hana lôn tunéh. Maka neusadar bacut syedara meutuwah. Hah? Ploh-ploh beurakah inoe ploh laju hana masalah. Nyang salah teutap salah. Inoe bék ban ka salah gurée, ban ka salah aneuëk gurée selalu menutupi, nyang selalu memamer dan mempublikasi inoe ureuëng-ureuëng nyang fakir-fakir miskin, rakyat-rakyat jelata inoe nyang selalu mempermalukan ureuëng nyan inoe bak media sosial. Pakon di saat keunong aneuëk-aneuëk gurée maupun keunong ateueh gurée inoe menutupi selalu pakon? Nyoe nyang peureulée beutanya, peureulée tateupeue lé geutanyoe pakon, bék teulalu fanatik teuhadab seseorang geutanyoe beuh. Tanyoe meutateupeue droe teuh umat Islam beutaturi nyang toh musoh Nabi. Nyang beutaturi nyang toh ulama Rabbi dan nyang toh ulama su nyang musoh Nabi nyan. Beutaturi, beutapahami lé geutanyoe. Inoe keunyataan jinoe salek buta droe di keudroe. Tapi hana sadar neuh ureuëng droe. Ka seulalu membangga-banggakan ka lagée Iblih. Iblih pakiban iéleumé panyang, hana seubandeng manusia nyoe Teungku meutuwah Iblih panyang iéleumé. Hana. Tapi inoe na ramé nyang ikot-ikot Iblih inoe. Bahkan ramé nyang gaya-gaya peudoman-peudoman Iblih dan nyang seulalu membangga-banggakan iéleumé nyan treb. Bak dayah nyan, treb, bak madrasah nyan treb that ka geujak peulajari iéleumé. Nah, inoe. Ya, meunyoe tateupeue droe teuh ureuëng malém hana malée seusunggoh jih, dalam kawan. Malée seusunggoh jih nibak media sosial dan malée seusunggoh jih di saat ada acara nyoe acara jéh, dijak hormat, dijak hargai, dijak nyoe malée meunyoe ureuëng-ureuëng nyang na iman lam tuboh. Han geutem ureuëng lagée nyan. Tapi meunyoe lawét nyoe hana peue tahireuen Teungku meutuwah. Sigohlom gurée ditreun moto kana ureuëng buka pintoe dan kana ureuëng mat HP ataupun kamera untuk dilu gurée. Ureuëng buka pintoe, cok leueng ija-ija musala. Hah? Leueng ija-ija musala keu gurée. Kon ka hebat that? Hah? Hebat that ka? Meunabi mantong hana lagée nyan, lagée nyan. Hana Teungku meutuwah. Nabi hana deuh haji. Hah? Hana deuh haji. Hah? Tapi ureuëng lawét nyoe na jak péng, na jak haji ngon péng diba dibloe tiket lé peumeurintah, ka bangga lom. Hah? Nyan bék tuwoe yue like and subscribe lom. Até woe peutijuk, ka woe modal péng dari tiket daripada ijok lé peumeurintah nyan. Nyoe keuban-ban inoe ka model di nanggroe Aceh Teungku meutuwah, maka jih dijak haji sithon tigoe. Hah? Meunyoe ureuëng nyang sahih nyang beutôi-beutôi jak haji tok tigoe sagai. Tanyoe meunyoe ka mampu, tapi Teungku lawét nyoe geujak poya-poya, geujak selfie keudeh geujak haji sithon tigoe. Nyan pakon? Hana abéh geupeubuet ibadah haji. Rukon haji hana abéh geupeubuet. Maka jih suah geujak. Nyan sithon tigoe dan geujak nyan pih kon ngon péng, péng göt. Péng boh seudeukah dum. Hah? Péng dari pajak nyoe, péng dari pajak jih dum ka ijok. Péng hai péng dari peumeurintah inoe. Mana Teungku nyang peugah jicok péng dari peumeurintah? Soe peugah jeuet tacok man péng bak peumeurintah? Na Teungku nyang peugah inoe. Han jeuet tacok, soe peugah han jeuet cok péng bak peumeurintah? Boh pane na teuma. Hana peue lé tahireuen Teungku meutuwah inoe, kareuna inoe nyang peubuet, nyang peuhaleue inoe ata-ata hareuem, ramé ureuëng-ureuëng nyang teupeue iéleumé, nyang muphom agama, nyang teupeue agama. Na khias seubab. Aléh pane fatwa burông tujoh dum ka geumat, hom ka geupeulara. Hah? Hana tatu'oh lé Teungku meutuwah. Gob mamandum salah nyang beutôi cit droe teuh. Hah? Padum na ka sesat umat Islam inoe, padum na umat Islam inoe bansa Aceh nyang ka tapeuzina jinoe lé geutanyoe. Na sadar? Hah? Na sadar? Hana sadar neuh lom ureuëng droe peue nyang tapeusampoe nyoe keu nyoe. Sadar Teungku meutuwah. Sadar syedara lôn, syedara lôn nyang mubahgia. Na ulama jai that mantong ulama di nanggroe Aceh nyan, bék neupiké nyang ka meupampam nyang deuh bak media sosial nyan ka ulama lé, neupiké lé ureuëng droeneuh peue. Neupike nyan tok ulama peue? Mantong jai that ulama nyang beujubah putéh, nyang beujubah hijô, nyang beujubah itam, mantong jai that dalam kalut, dalam seunapa, dalam pujoe Po Rabbana teuh. Beuna neusadar lé ureuëng droeneuh, gohlom geuteubiet ureuëng nyan. Tapi beuna neuteupeue lé ureuëng droeneuh. Jai that mantong ulama nyang hana neuturi lé ureuëng droeneuh, bahkan nyang tidak terpampam nibak media sosial. Beuh, kon teungku-teungku lempap lawét nyoe nyang ka dijak promo nyoe, dijak promo jih. Nyan uleue lham. Bék salah-salah ureuëng droeneuh. Kiban, na jeulaih? Hah? Inoe bék teulalu fanatik inoe terhadap seseorang, beuh. Lalu, bék brat that ureuëng droeneuh. Bék, syedara lôn, sadar neuh bacut peue nyang ka beulaku di nanggroe Aceh. Peue nyang ka teupeubuet di nanggroe Aceh nyan hana jeuet keu buet meubacut. Syariat Islam taobok-obok keudroe. Hah, inoe geutanyoe teungoh dipake, teungoh dipeucre-bre sabe keudroe-droe teuh. Ulama dipupok deungon ulama, ureuëng partai dipupok lewat partai. Hah, para tokoh-tokoh peujuang jinoe hana saba lé. Hana saba lé Teungku meutuah, ka hanco ka Aceh. Maka ureuëng droeneuh beuhati-hati syedara meutuah, karena program-program peunjajah serdadu Pancasila nyan carông that untuk bak ditueng até bansa Aceh deungon cara peuleumah leumbut, deungon alasan inilah itulah, tapi beuneuteupeu nyan mandum ka lheueh diduek rapat dan wewenang lé awaknyan ka dipeubuet. Hana sadar neuh ureuëng droeneuh. Nyoe politik Teungku meutuah. Politik nyoe keujam. Politik nyoe yang salah dapat dibenarkan, yang benar dapat disalahkan. Jangankan jinoe sahabat, dalam keluarga pun meunyoe dalam berpolitik nyoe sering salah menyalahkan. Beuh, sering juga argumen. Nyoe geutanyoe dalam politik Teungku meutuah. Tanyoe dalam dunia politik beusadar teuh bacut. Beuna tasadar. Bék hana sadar Teungku meutuah. Soe tapiléh teuma? Hana peue tapiléh-piléh droe keudroe teuh mantong inoe. Ha, meunyoe neupiléh PA ka pasti mantong bah pih peungkhianat awaknyan nyang namun hana gadôh peujuangan Aceh. Ha, bék salah-salah. Nyoe kon tajak dong thot awaknyan kon, hana peureulée tajak dong thot awaknyan pih. Nah, cuma peujuangan nyoe adak meujeuet bék sampoe teuhapuskan syedara meutuah. Meunyoe ka teuhapuskan peujuangan, singoh ka hék teuh di geutanyoe. Inoe hana peue tajak peusalah si A, tajak peusalah si B inoe. Bandum teuh salah. Lôn pun salah, ureuëng droeneuh pun salah. Hah? Salah. Dan nyang salah pun na nyang hana meungaku salah cit lom nyang ka aneh. Nyang ka nyata, ka nyata geupeugot buet salah, tapi na meungaku hana salah cit lom. Nyan, geutanyoe han sép péng cit lagée nyan. Hah? Han sép ekonomi, han sép keu tujoh boh keuturonan kadang tapajoh kadang. Hah? Han teungoh kadang tujoh boh keuturonan ka sép hana payah lé hareukat, keu aneuk cucoe. Hah? Nyang keu mita beusunggoh-sunggoh meutuah, meutuah hai. Jilat beuteuga-teuga. Bah, peureulée dihargai, peureulée disanjungi, ha, jilat beuteuga-teuga. Meunyoe hana meujilat, hana paih ureuëng geutanyoe. Nyata-nyata meukeue-keue ditimpée, ya. Ha? Nyoe nyata meukeue-keue teuh, itimpée peue kon. Sigohlom teudong partai watée diék phon-phon kalon peue. Nyan keuh nyan, hana geuriza lé Allah Subhanahu Wa Taala, keunapa kon buet awaknyan buet meusyokolo. Meusyokolo mandum awaknyan, mandum meusyokolo. Nyang beureukan na pihak ulama nyang peukong PA, na pihak ulama nyang peukong PNA, na pihak ulama nyang peukong PDA, sira. Peuet boh partai barokon jinoe ka lahé dua boh partai teuk ka jeuet keu nam boh diadu-adu teuk tambah. Dipeucre-bre teuk bansa Aceh, namun bansa Aceh nyoe hana sadar teuk lom. Ya, nyang si A peugah keu si B, si B peugah keu si C, si C peugah keu si D. Kan? Akhé keu akhé peugah keu kèe mandum awaknyan. Kèe awak lawan awaknyan mandum. Pokoknya lé, mandum kulawan kugeureutok nyoe mandum, hana peureulèe kèe keulompok dan hana peureulèe pasukan kèe. Deungon pertolongan Allah, insya Allah ék tageureutok ngon peureté asèe-asèe nyan mandum. Na hanco neuh awaknyan. Tho goyang awaknyan na. Peue ureueng droeneuh senggol? Kon ureueng droeneuh senggol, kèe nyang senggol awaknyan mandum. Hah? Awak droeneuh gadoh na fai-fai sibak agam. Sibak agam, sineuk inong hana peugah. Peue hana peugah keu sineuk inong? Gadoh peugah-peugah droe sibak agam. Nyoe pat nyang asli, eh? Asli sibak agam, hana ipeugah pih sibak agam. Barô nyoe dipeugah sibak agam. Nyoe cok goncang teuk lé ureueng droeneuh, peue keuneuk jak peukong lé ureueng droeneuh. Hah? Ateueh nama ureuëng nyang hana beutôi mamandum kulawan lé lôn. Hai lôn cit kon ureuëng ka beutôi, nyang namun ikei hana kujak peusesat ureuëng droeneuh, hana kujak beubalik fakta dan hana kujak peubloe agama, bahkan hana kupeusesat umat Islam, bah pun neutudoh lôn barang kapeue jeuet. Peue na jeulaih hana kupajoh ikei péng bak peumeurintah haram jadah inoe Kanada ampat ma keuh. Kiban, kai meusu kata-kata mutiara sikrék neuh. Kiban na jeulaih hana kupajoh, hana kukhop ikei péng pre inoe Kanada. Ben pike kiban Abusyik nyoe, berani berbuat dan berani bertanggung jawab, bahkan hinaan dan peugah neutudoh lôn ureuëng dibayeue lé peumeurintah, péng bak peumeurintah han kupajoh. Nyan ban ikei ureuëng. Ben pike kiban ilôn berani mengatakan, karena apa kon? Karena beutôi-beutôi kupeubuet, han kupajoh péng bak peumeurintah, dan han kupajoh péng bak media sosial. Bah pih neupeugah lé ureuëng droeneuh, "Nyan tina ulama, jak hina ulama, peugah péng bak media." Piôh Teungku meutuah, Abu nyoe na utak. Peue nyang neukheun lé ureuëng droeneuh mamandum nyan kon na jeulaih nyang lôn peusampoe. Hah? Kon sidroe lôn duek ngon rakan ngon bansa Aceh dan jiteupeue. Ben pike kiban Abusyik nyoe Teungku meutuah, nyang neukheun nyang dan nyang neutudoh fitnah nyang ka meunimpa ateueh lôn mamandum lôn lawan. Ék neubuktikan salah saboh. Hah? Nyang simeurang asèe laknatillah, aneuk bajeueng, aneuk asèe dukon laknatillah, nyang asèe deuk. Hah? Nyang asèe deuk nyan nyang ka diba fitnah lôn, dipeugah lôn ureuëng meu'en skater, teubukti jih ureuëng meu'en skater. Ipeugah kèe pancuri, teubukti haram jadah nyan péng-péng ngon icok, icue. Mana meu aneuk bajeueng hana si teupeugah keubeue. Jih awak alue dua. Alue dua jih peue alue papeuen ka tuwoe lôn pokok jih. Dua boh. Peuet boh keubeue serahkan, tapi dua boh nyang na trok. Saboh sapoe icok ngon si. Ci tanyong diat na peue hana. Ilôn beurani beureubuat Teungku meutuah. Kupeutanggong jaweueb. Ilôn kon ureuëng jak ba-ba fitnah ateueh gob meunyoe hana bukti bagi lôn. Ha? Peugah lôn ureuëng ba fitnah, ya? Nyan fitnah ateueh lôn, fitnah nyang lôn teulayangkan nyoe. Nyan si jago mirah troh geupeutroh lé Allah nyoe. Ha? Neupeugah lôn ureuëng teubar fitnah ateueh ulama, ya. Tapi padum boh dayah pesantren nyang lôn lawan-lawan nyan, peureuté gurée-gurée kaplak nyan nyang lôn lawan, geupeutreun si jago mirah lé Allah Subhanahu wa Taala. Nan sadar. Ha? Neupeugah laknat ateueh lôn. Ya. Neupeupreh lom ateueh lôn, ya. Hana peue tapeupreh Teungku meutuah di saat geutanyoe tahina ulama-ulama Rabbi. Hana peue tajak cuba-cuba Mahasuci Allah dan ilôn dipeupah pun hana beurani dan han lôn keujeuet hina ulama-ulama Rabbi, nauzubillahi min zalik, ya Allah, ya Tuhan lôn. Bék keuh roh sagai-sagai sikrék kata kuto teuhadab ulama Rabbi. Meunyoe ulama su, ulama-ulama nyang dong-dong bak pintoe peunguasa, bah kée sidroe neuh hana peureulée bantuan ureuëng laén, ék kulawan lé lôn, insya Allah. Peue na jeulaih lôn peusampoe nyan. Han kubiarkan pih. Aléh pih kon biek droe teuh. Ureuëng ka nyata-nyata ureuëng peusesat umat Islam, peue tajak pike nyan. Peue geuyak bangga-banggakan ka geupeumalém, toh nyang ka geupeumalém inoe. Inoe na aneuk murit inoe nyang peugah inoe. Ramé that ka, soe geutanyoe? Soe lah lôn. Oh, ka meusoe teuma gurée awaknyan. Gurée awaknyan kon ureuëng ka lheueh geupeumalém. Mandum ka abéh malém na neu mah. Meuribée droe ka geupeumalém lé gurée ureuëng nyan. Tapeugah nyan, tapeugah sapeue Teungku meutuah. Ha? Sehingga ka meulewat malém, troh bak mualem, inoe na nyang angkée Umar bin Khattab. Soe nyang angkée? Ulama. Nyan, kiban eu, ban lôn peusampoe ka meulewat malém. Ha? Tatanyong teuk inoe nyang ka meuribée droe geupeumalém na salah sidroe nyang meulawan keuzaliman. Nyang mamandum matrét, nyang na ramé jeuet keu mafia, toke sabe jeuet keu peunguasa, nyang pajoh-pajoh péng bak peumeurintah, nyang ceumeucue, ramé aneuk murit nyang ka malém, nyang keu lôn malém, nyang meulawan keuzaliman hana meusidroe Teungku meutuah. Meunyoe na ci buktikan siat bak lôn inoe. Ci siat buktikan siat bak lôn nyang ka meuribée gurée gata nyang ka geupeumalém. Hah? Ci buktikan siat. Meunyoe hana seungab ayue keudeh, bék jak pulo-pulo ayat Teungku meutuah, bék jak pulo-pulo nan kitab, bah. Kaseb, kaseb buah bah-bah teumipée nyan. Kaseb Teungku meutuah, bék lé. Ilôn bah kujak horot meunyoe meunan ilée, inoe pih ka poh 3 malam. Ingoe bék na.